Yaqula abanye abantu haleluya. Indlela ngoma sehlile ndaba futhi asuka haleluya. Amen. Sindawo haleluya. Ubuyithele nathi. Amen. Amen. Yeah, haleluya. Amen. Indlela ngoma sehlile kule ndaba. Futhi sisungilana. Asikweshi asindawo babahlala nathi asehli kulentaba futhi sisungilana asikweshi Baba, Simasuga, siepina, Suga kuwe, Oba maswi, Opupila, Amen. Isuthi njengoba usathane ezama uyeziphumelelisa. Amen. Isuthi noma ilingo ngakhona uthi kuyovula inyawo wasiphume esilingweni. Amen. Isuthi noma ilingo ngakhona kodwa sikho isilingo esinobala amandla kwedlule kunamandla esiwanike nguThixo. Haleluya. Amen. Akho silingo esinolingeka ngaso sibe thina singasikwazi usinqoba isilingo eso. Haleluya. Amen. Sifundele kesinaso Indumiso 1:25. Sodoma bawo verse 2 yedwa. Haleluya. Haleluya. Indumiso bhala uDavide ba. Haleluya. Haleluya. uDavide ba. Haleluya. Phela ngona bakaThixo kandawo. Haleluya. Funda verse 25 yedwa. Indumiso chapter 1:25. Verse 2. Verse 2. Tilithonda ngokukhuseleko lwemilomo kaThixo. Verse 2. Kanjengokuba iintaba ziyingqongile iJerusalem, nongikhoyo wenje njalo ukuba bahla abantu bakhe nangoku kude kube nakuqala. Verse 2. iYerusalema ijikelezwe zintaba, ke uYehova ubajikelezile naye abantu bakhe kususela ngoku kude kuse ephakadeni. Lina ibambe English Bible app nayo ayinayo English isixhosa app yakho. Sinazo ekhulume la Bible app oyinike khuluma into book khima leona olingo phela leyo ngeke usinazo now say it must yes leyo ngeke usinazo inesixhosa le English and only one. Amen. Awufuna ukukhile othwindawo ngofuna isixhosa English lesixhosa bhala abena ngeyi-1. Amen. Khima leyo ngosakhethayo uthathe leyo uzakufika ngosinazo. Amen. Khetha kahle isikhona ngayo ngesingisihlanu. Amen. Ithi lento ufune wenze ngoko iYerusalema ingqongwe zintaba noYehova ubajikelezile abantu bakhe. Haleluya. Amen. So namhlanje sithetha ngalo ndawo yodwa ukuthi uDavide wabona uba njengoba engum'Isirayeli ehlala phakathi elalizwe sekufanele ukuthi yahlasela ngamatolo asuka kude. Fumanise uba iYerusalema ingqongwe zintaba, lamatolo abakwazi ukubona kunjani eYerusalema. Amen. So uDavide wabona okay ngeke kudala liyahlasela iYerusalema cha ibiyele ezintaba and umuntu ofuna ukuya khona uqala liqembu entabeni abone umuntu wonke ahlasela abe phansi kokona ngoko. Amen. Umkhosi wonke ozayo obheke eYerusalema uthi usezendleleni xa uqala ukuba ndawo ubone uhlasela ngokuthi wayazi kule ndawo uzobeka abantwana bakhe so bayihanje ngentaba. Haleluya. Enzeke iYerusalema theni ibiyeleke ukuseleka. So uDavide wayehlala phi eYerusalema wekana awumngane
aphethe alawulayo. Hallelujah. Amen. Wayibona hey ndawo le right manje ibiyele zidaba. And akho umkhosi ukwazi ukuza. Lo muntu uza nge-aeroplane indeni idikwa zantaba. Ibe kuwe phansi. Nkosi yami. Kanti if iYerusalem iphakathi naphakathi endaweni lekhethe umuntu bezokwazi elapha. Hallelujah. Amen. Amen. Cha kuba before uligqi iYerusalem ufuna uqala uvele phi endaweni ephezulu ubonwe wena ungaboni. Amen. Amen. Wabona uDavid okay njengoba intaba zibiyele eYerusalem zibe nabantu abaphi abaseYerusalem noThixo ngoku noba abantu bakhe abekho eYerusalem ubabiyele. Amen. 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 That means akusekho need yoba nawe uyohlala phi kwaIsrayeli kuloo ndawo okuthene ubiyelwe. Hallelujah. Amen. Amen. So ukubiyela kwakubiyela noba usendaweni engenantaba noba usendaweni emnyama. That is why wathi nginyelanga uDavide noba ndihambe emfuyeni wethuzi lofalo yiki ngoku nambona weqoqa utheni ubiyelwe. Amen. Amen. Uyabona ke okubiyela sithetha ngako ayikuwo kwakubiyela kokukhuseleko. Ukubiyela kungaphezulu kokukhuseleko because uthi uDavide uye wona ubajikelezile. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Akathi uhamba naye kamili ulapha uthi ulapha abantu utheni ukujikelezile macala onke. Hallelujah. Amen. Amen. So ukubiyela nguThixo ukujikelezwa. Hallelujah. Ukubungqongile. Hallelujah. Xa ubiyele nguThixo emini nasebusuku ndisho noba sowulele ukubiyela uThixo. Amen. Amen. Ngoba yonke imikhosi ebheka eJerusalem ithi isesendleleni ezayo ifumanise bayizukwazi ukugqitha ngotheni ubiyeleni. Amen. Ithi seyifuna ukuza nge-secret ways ngeendlela ezifihlakeleyo but because iziba iqabele entabeni before ifike kuThixo ibonakala isesentabeni. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So uThixo naye unjalo. uThixo unamandla. Amen. uThixo usibiyele. Amen. uThixo wethu uhlele nathi. Amen. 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 So ithi mos iBhayibhelini ngumzi omise phezu kwentaba ongasayi kufihlakala ndithi Amen. xa ithi ungumzi omisele phezu kwentaba ongasayi kufihlakala ichaza ukuthi lokhu uSathane ufuna ukubona angabona noba abantu bayafuna ukubona bangabona anytime anywhere. Amen. That means nasezifini kaSathane singavela sibone uba amen. Nabanye abantu abangakwazi ukuba uyakhonza ungase uthi ngenye imini uzihambele endleleni athi umuntu kodwa wena noba ndikwazi usebenzisile. Amen. Ngokufana njengomzi omisele phezu kwentaba ongasozofihlakala. Amen. Amen. So nothaba lakho nxa luthi lilandele leqa wena livele linyanzeleke uba maliye entabeni lizobonakala. Yes, so much. That is why ngavele ukwazi ukubona iphoyizini liphekelwa wena kungenqaba akhona into efihlakala ingabonakala. Hallelujah. Amen. uSathane ufuna ukuleqa wena kuyanyanzeleka qala bonakale because nxa efuna wena kuzonyanzeleka entabeni wena okuyo ongasoze ufihlakala ngenxa yokuyo. Yes, Lord. Ithi mos iBhayibhile onaso isipawu sakhe esifanele isibaya sakhe angasibeki phanga etafeni ngasibeke ngaphezulu etafeni enza sobonakala. NoSathane ofuna wena ngoba wena ungumuntu ophezulu ungengumuntu ophansi uzonyanzela aye kula position ephezulu afika bonakala. Amen. Amen. That is why bonke abantu bafuna ukubheka eYerusalem baqala benyuke entabeni zeHoreb. Amen. Amen. Benyuke entabeni abafike bazobonakala khona. Amen. Amen. Ilibele bawusawule uwalese Damasco. Hallelujah. Amen. Kwathiwa Ananiya kunomfo ofuna umncedile phuma ngestrado esetye uzambona Jesus. ngoku umuntu ozabe uzobonakala kathi amen. Amen. Hallelujah. Ngitsho nawe bekade bethakathana nawe bengabonakali bazobonakala kathi amen. Amen. Bazodana bazohlaza ekuhleni kathi amen. Amen. Bazovele bantuwele ngokwabo kathi amen. Amen. No bekade befihla bazotho ngokwabo amen. Amen. Baz-expose Yeah. ngegama kaYesu. Amen. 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 Because bonke abeleqa wena umuntu inja mose xa ileqa inyamakazi
funeka imza ilandele kula ndawo ibiyaminyamakazi iyofika kule ndawo iminyamakazi. Amen. Amen. Negqirha elileqaweli kuzofuneka liyotsho kule ndawo lokuyo Amen. apho ungasoze ufihlakale khona. Nalo alizukwazi ukufihlakala khona. Amen. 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 Ngoba uYesu wethu usenze thina saba yityiwa yehlabathi. That means ukuze abantu abe nento yothetha funeka bathethe ngathi. Yeah. Ukuze abantu bazive amandla funeka balwe nathi. Amen. Yeah. Amen. Amen. Ukuze abantu baziqonga bakwazi ukuthakatha funeka bathakathe umzalwane. Amen. Amen. So as much as kunjalo ukuze abantu bazibona banamandla bazibona nxa bethe balwa nathi. Ukuze abantu bazibona ba-weak bazibona nxa bechumise thina because they're gonna fully Bible ngenye ilanga. Yeah, do not touch the anointed ones. Amen. Amen. Do my prophet no harm. Amen. Amen. Yakungazi baqhukumisa abagcwalya bami. Amen. Amen. Ini iBhayibhile xa kuphendula uYesu ephendula uSawuli wathi kuzokwenzakala ngomkhaba evini. Amen. Amen. Bonke abazama ukhabakhabana nawo bazokwenzakala ngathi amen. Amen. Bonke abazama uthuthisa nawo bazokwenzakala ngathi amen. Amen. Bonke abalaqawani bazokwenzakala ngathi amen. Amen. Bonke abachukumisa abantu bazawushaya umlilo ngathi amen. Amen. Bonke abalandela beleqa ifemeli yangokubi bazokwenzakala ngathi amen. Amen. Ngoba uYesu wethu nawe Amen. akazikwehluleka. Hallelujah. Andisancinca sibika ngathi amen. Amen. Ngoba uYesu esihamba naye ngumlilo odlayo amen. Amen. uYesu esihamba namaxhoba ayakhawuleza ngathi amen. Amen. uYesu osincedayo onceda nefemeli yakho ngathi amen. Amen. uYesu ohamba nathi akahluleki ngathi amen. Amen. uYesu ohamba ngumaxhoba ayakhawuleza Amen. akabhideli Amen. akalali Amen. akahluleki Amen. uyintsimbi ehlezini. Amen. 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 Bonke abantu bagulisa wena bagula bona kanti amen. Amen. Bonke abahamba nawo bayobanjwa nguYehova. Haleluya. Amen. Bonke abazama uphemba bebasela wena kodwa bona. Amen. Nawe lathi edlaleni kwenye igame yeshumayela phela edlaleni amen. Amen. Bafike ugule ixhego ba lestroke enjani. Haleluya. So ngosahleli yaba sancoba sibuze impilo ngamahamba amen. Sabe khona ekhonya bedongeni amen. Ibhali zabele ba njengoba undibilisela amanzi awakho ayitsholo hey yaqoba abantu bazidedisa imessage leqa iqondakala amen ayifuni yaqoba ndizibambile phakathi kahle amen ibhaliwe lephaya imnyama ngapha amagama asilva kodwa wona amen ibhaliwe uba njengondibisa amanzi awakho atholona kodwa ya akudlala abona abantu le minyaka xa bekwekwa omnye umntu babhala kuFacebook babhale WhatsApp status yabona ezagenge eziya abazali benu zaziyazi ihlobo lekhrisimesi zaziyazi zazithanda ngofuthi because ezigenge zikhoyo ngoku zibhala kuWhatsApp. uWhatsApp ukunikeza 24 hours isikheya sisimepha asusi WhatsApp ayisusa lo umbhaleli bengakhoza status ebengenadatha phobu ubhalile lani uyibhala kayibona yabona zokuqala ngomakhulu zazithanda zibele pha every day ibe phaya kuyaqalikwa iphaya kuyarhidwa iphaya ukuzi-visitors iphaya ukumtshado iphaya ukuzingcwabo iphaya ukumgidi iphaya ukumguyo iphaya kude kubonwe kude kufike nalo ibhalwe yena ayibomba ya ndibe nentanga yam ngoba intaba ezibiyele iYerusalema uThixo nalo sijikelezile ubana ifumane imessage amen ayaqonda bakayobhaleka kwathi amen ngenxa yoba nguye oleqana nawe nguye ozomeza kuze impilo ilele njani namambheli azikuyele bezokwethizo lemfuko amen athi izolo uvuke njani nakanti uyaqonda befaka izolo khange uvuke amen
njengoba unawulibele uba indumiso 125 verse 2 uthi intaba zijikeze iYerusalema kodwa thina sijikezwe ngubani? Ujehova phila. Amen. Amen. Intaba ziyibiyele zingqongele iYerusalema kodwa uThixo ubuyela thina ke. Amen. Amen. Yamani imithi babiyela abantu bakhusele baneentambo kodwa thina sibiyela kuJehova. Abantu babiyela zibhodile, abantu babiyela zikhathele, abantu babiyela ngamanzi, babiyela banizioyile kodwa thina sijikelezwe nguJehova. Sijikelezwe ngokuthoba yaphakeme, sijikelezwe insimbehlezini usingqongile usibiyele. Yamani abanye abantu bajikelezwe zizinto abazinikwe ngamawabo, abanye abantu bajikelezwe ngamadimoni, abanye bajikelezwe zintambo, abanye bajikelezwe ngamadimoni akhutshwe ngabantu bakamawabo. Amen. Athi umntu awunika le nto ifaka apha kule ndawo ungazikhulula. Amen. Omnye anikwe into kuthiwe mani entanyeni qho. Abanye bafake iringi ezinamehlo ngoba heyi le ringi inganikrobile inganithethe ngoba heyi bayona sowuyoyile because inemehlo elibomvu ngapha inemehlo elihlaza. Uqobo lo uthabathatanga nje iringi yantoni ndawo usajongela ibama ayinyanga bayona zimbini. Kodwa ufuna ukubanga ebithile hayi zintathu ngoba ineqanda lemehlo ngaphezulu namehlo. Amen. Uthi xa bambe mike endisoba xa bambe nantsika imicrophone yakhe esana sinaringi funeka sithi sijonge phaya ebantwini asande sinela amehlo ubomba he eniyensenziwa xa ubuzayo bakwenzeka ntoni kuthiwe hayi unyana olahleko qayela ividiyo apha. Amen. Kuthiwe hayi into